Prężnie działające stowarzyszenie Turuda nie zwalnia tempa, przez cały rok organizując wydarzenia kulturalne i lokalne wycieczki. Przełom listopada i grudnia? No i super! Przecież każda pora roku charakteryzuje się czymś innym, jeśli chodzi o rytm przyrody. Dlatego też 30 listopada w całkiem przyjemnych warunkach pogodowych w teren wyruszyli najwytrwalsi z wytrwałych, wiedzeni przez ekspertów ze Stowarzyszenia Turuda oraz profesora Adama Stebla. Tym razem naszym celem była analiza stanu rzeki Bytomki, która przez długi czas kojarzona była najczęściej ze ściekiem, a dziś coraz śmielej mówi się o jej niezwykłych walorach przyrodniczych i krajobrazowych, które powinny na powrót stać się elementem naszej codzienności. Spacer rozpoczęliśmy przy dynamicznie rewitalizowanych zabudowaniach szybu Franciszek, dawnej kopalni węgla kamiennego Brandenburg, a skończyliśmy w okolicach miejskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt przy ulicy Bujoczka. Pytanie brzmi nie, czy powinniśmy walczyć o Bytomkę, a dlaczego konkretnie powinniśmy walczyć o Bytomkę. Powinność podjęcia stanowczych kroków jest oczywista, o czym świadczyły same w sobie cuda przyrody, także tej czwartej, mijane na trasie, ale był to także najważniejszy wniosek płynący, nomen est omen, ze spaceru. Z Bytomką płyną piękne wspomnienia, niesamowita historia, a także dawna śląska potęga wraz z jej konsekwencjami, czyli zanieczyszczeniami, od których włos jeży się na głowie. Bytomka leży w dorzeczu Odry i jest prawostronnym dopływem Kłodnicy. Przez lata zasilały, ale i niszczyły ją wody kopalniane, ścieki przemysłowe i komunalne, a także deszczówka. W czasie silnej industrializacji naszego regionu jeszcze bardziej zakwaszona i jeszcze bardziej brudna niż obecnie. Zmiana czasów, wdrażanie nowoczesnych technologii i powolna przemiana kształtu naszej konurbacji nie oznaczają bynajmniej, że problem zanieczyszczeń zniknął. Bytomka od wieków była dla lokalnej ludności skarbem, źródłem zasobów i siłą napędową. Najstarsze ślady osadnictwa, znalezione w Biskupicach, obecnie dzielnicy Zabrza, w nadrzecznych łachach piasku, datuje się na epokę kamienną, około 10 000 lat przed naszą erą. Całe multum maleńkich przedmiotów z krzemienia odkryto w 1927 roku. Z kolei całkiem blisko naszych czasów, bo od XVII wieku na Bytomce powstawały młyny wodne, chociażby młyn Goja na obszarze dzisiejszych Sząbierek. Choć obiekt od dawna nie istnieje, to ulica nadal nosi nazwę Młyńska, a pobliski rejon nazywa się Zamłyniem. W dopływach Bytomki budowano również liczne stawy. Dziś w osadach Bytomki oznaczamy wysokie stężenia metali ciężkich, takich jak kadm, nikiel czy rtęć. Są one zanieczyszczeniami pochodzenia antropogenicznego. Nasza rzeka zapisała się w historii także pod innymi nazwami. Z tych starszych najlepiej znane są XIX-wieczne nazwy niemieckie Beutene Wasser oraz Iserbach. Określenie Beutnerka możemy dziś powszechnie usłyszeć wśród ludności rdzennej. Źródło Beutnerki wypływa w Bytomiu i jest zaznaczone na mapie Google. Możemy się do niego dostać pieszo. Ujście Bytomki znajduje się z kolei w Gliwicach i również zaznaczone jest na mapie. Prawobrzeżnym dopływem naszej bohaterki jest potok Mikulczycki. Jego górny odcinek nazywa się potokiem Rokitnickim, zaś lewobrzeżnym graniczny potok, którego źródło znajdziemy na terenie zespołu przyrodniczo-krajobrazowego Żabie Doły. Całkowita długość rzeki to 19,2 km, z czego około 7 km przepływa przez Bytom. Mniej znanym, a absolutnie godnym uwagi rozdziałem w historii Beutnerki jest nieistniejąca już od dawna promenada do Goju, czyli biegnąca od wzgórza Małgorzatki aż po staw leżący przy terenie po dawnej Florentinengrube, kopalni Florentyna, trasa spacerowa. Dziś trudno jest dostrzec jej ślady, ale dla wprawnego obserwatora jest to możliwe. Została ona zdegradowana z uwagi na dynamiczny rozwój przemysłu, a potem ostatecznie pogrzebana przez fakt, że fragment Bytomki stał się rzeką graniczną. Przed naszą Beutnerką jeszcze sporo wyzwań, jeśli chodzi o czystość wód, ale im dłużej będziecie się kręcić przy jej brzegach w Bytomiu i Rudzie Śląskiej, tym pewniejsze, że traficie na unikatowe enklawy przyrodnicze. Ich mieszkańcy to liczne ryby, płazy, a także około 100 gatunków ptaków. Bo przyroda zawsze odbierze to, co od zawsze było jej. My możemy to wszystko tylko na chwilę wypożyczyć. Zarówno Bytom, jak i Ruda Śląska dołożyły i dokładają wielu starań, aby Beutnerki po prostu nie musieć się bać.
W 2010 roku Bytom otrzymał z funduszy europejskich ponad 7 milionów złotych, co umożliwiło likwidację licznych dzikich składowisk odpadów oraz podjęcie wspomnianych już działań rewitalizacyjnych. W grudniu 2007 roku oddano do użytku unowocześnioną oczyszczalnię ścieków w Orzegowie, następnie przebudowując i rozbudowując sieć kanalizacji w zlewni tejże oczyszczalni. Od czasu do czasu można także zaobserwować inicjatywy społeczne mające na celu sprzątanie brzegów rzeki. W znacznej mierze los Bytomki pozostaje w naszych rękach. Mamy wpływ na całe spektrum czynników, od tych najmniejszych, typu wrzucenie papierka do kosza zamiast pod nogi, aż po samodzielne zorganizowanie akcji sprzątania. Możemy także brać udział w wydarzeniach takich jak spacer zorganizowany przez Stowarzyszenie Turuda i uczyć się, bo w edukacji tkwi klucz do lepszej przyszłości. Z całego serca dziękuję za wsparcie moim wspaniałym patronom. Anika, Patryk, Janusz i Artur. Dziękuję, jesteście wspaniali.